Na itokani vakaitalatala, kila sa ga lewe ni vuli qoka. Kila na sa tu vei keda. Au vakavinavinakataka na lesoni sa qai qaravi oti qoka. Au macala vakavinaka sara na turaga italatala, turaga naita, ena vuku ni vuvale, bibi ni vuvale. Leqa ni vuvale e lai taga vakaoqo vei lomani. Na mavoa ni bula vakavuvale, ke na sega ni qaravi vakavinaka na vuvale, e lai ciqo vei lomani na kena revurevu. Kau vakavinavinaka ena mataka nikua ni rawa ni vakaveiwekanitaki. E golevi sara tiko na mataka edaidai. Na, e rua sara tiko na taba ni veiqaravi e qaravi sara tiko mai vei lomani. Matai sara na home, na vanua ni veisusu era susugi sara tiko kina o ira na gone era calata na loloma vakatama kei na loloma vakatina mai vale. Ra gone era biliraki, era sega ni kauwaitaki, era sega ni lomani. Ira oqo era tini yani e vei lomani. Sa kauti ira yani nikua na matanitu. Sa kauti ira yani nikua na matanitu me ra laki susugi, ra laki maroroi, me sa nodra vuvale o vei lomani. Qaravi mai vale, me vaka era sa vosa tiko kina na turaga italatala. Kei na kena ikarua na koronivuli ni vuli cakacaka, na Vocational and Rehabilitation College. A tara ga e dua na gacagaca ni veiqaravi. Sa 53 na yabaki ni kena cicivaki ni bula, na yabaki 18. Na yavu era kauwai kina na gone ena home. Matai, ni lailai sobu na nodra yabaki ni bula na 18, ka ra se okati vakagone, child. Ka dodonu me ra se susugi ka ra maroroi sara tu ga mai vale. Ka ra se sega ni vakacalai vakalawa. A beka na vanua koto kina na duidui. Na juvenile center, era sa kau kina o ira na gone e lailai sobu mai na yabaki 18, era sa vakacalai. Ra na nodra dodonu ya. Ka sega ni sotavi mai vale, era sa mani kau yani kina e veilomani ena lewa ni mataveilewai ka solia na Child Care Protection Order ki vua na director ni social welfare me laki qarava na veimaroroi ya ka dau kau sara yani kina e veilomani. A saka beka na yavu era kau sara tiko yani kina na gone ka ra tiko e veilomani edaidai. Na bolebole levu, me vaka sa vakaraitaka tiko na turaga ni talatala. Bolebole levu naba dua ga na mavoa. Tu mai ya, ni ra tarogi, era dui sara tiko ga mai vale. Era sa vakararamataka vakavinaka sara ga na turaga ni talatala nikua. Na loloma dodonu me ra susugi, ra buli vakavinaka vakamatau kina mai vale sa sega. Sa levu na dredre. Sa vakamavoataki na yalodra. Sa vakamavoataki vakaca sara na nodra bula ena vanua dodonu me ra lomani kina. E saka beka e dua na bolebole levu sa tarai Viti tiko nikua. Ka da vakavinavinaka na cagi ni veisau oqo ni da tovolea na vuli eda tara cake vata tale e dua na Viti vinaka. Na luluqa ni veivakarautaki ni veisusu vei ira na luveda. Nodra biu vuli dole, kila e, au raica tiko na mataka nikua ni vakaraitaki tiko, 18,000 na gone e loma ni ka ra sa biu vuli dole. Dina ga ni sa via free toka na vuli, se ra veivuke tiko kina na matanitu. Ia na gone se sega ni ra qaravi vakavinaka, na cava? Ko na misini me sa breakdown tiko na misini ni veivuke se na veibuli ya mai vale. Wiliwili ni gone era vakacalai na yabaki ga sa oti ena Muaira. 50, 50 in the Western Division. Era sa 20 i Lautoka. 20 i Lautoka. Sa koto kina na nona gone levu, mai na 20 oqo, ratou tukuna na tabana ni lawa, 17 era se gone vuli sara tu ga. Era sa gone vuli sara tu ga, era sa beitaki, era sa vakacalai sara vakalawa. Na cala, na basu vale, vaigaga ni veivakamatenitaki, kei na butako. Kena ibalebale kena vakasaqarai me sotavi na gagadre ni bula. vei ira na tabagone sa sega ni sotaki sara tiko mai vale. Qai kena mosimosi duadua, koya na yabaki lailai duadua sa beitaki vakalawa, yabaki 12. Qo sa na muaira, koya ni tukutuku qo, au a kerea na turaga koula qarava na juvenile, Qo saka na itukutuku a lai biuta yani vei lomani ena macawa. Na liga ni veiqaravi, na loma ni lotu, na vanua eda sa tiko kina, na context sa tiko kina na muaira, ka sa tiko tale ga kina vei lomani. Na nodra mai vakacurumi ena misini ni veibuli ena bula vakavuvale, family system. Nodra sagai mera vakacurumi tale vakamatau na gone qo me buli ira tale. Ka ra calata mai vale. Sa dua toka na sasaga levu. Dua toka na sasaga levu. Da kila vakavinaka levu na gone qo. Era mavoa mai vale. Era biliraki, era sega ni kauwaitaki, era sega ni rogoci. E tagi, e mosi na yalodra. Era kauta tu mai vata kei ira na mosi kei na mavoa ni yalo ya. Ra gone ni mai veilomani, era kauta tu mai vata kei ira. Sa qai sasaga na itikotiko ni veiqaravi mai veilomani me vakacurumi ira tale mada ena misini ni veivakarautaki ya, veibuli. Na bula ni veiwekani mai vua o gone ki vei ta e cau. Sara ga mera vakila na loloma ya. Loloma vakatama, na loloma vakatina, ka ra calata. Ka ra calata, mavoataki tu kei na yalodra. Ena nodra tokoni ena vuli. Meu laki vakarautaki mai PTC ena vuku ni vuli ni pastoral counseling. Na laki tomani tale ena macawa mai qo, kau vakavinavinaka ni rawa ni vukea vakalailai na veiqaravi. Ko ira na gone era mavoa tu mai na nodra bula. Na cakacaka levu qo, na nodra levu na gone era dau dusi ira tu ga na gone. Era dau dusia na nodra itovo ca. Ia sega vakadua ni dua na gauna me da dabe da veitalanoa vata kei ira me ra talaucaka. Mosimosi ni gaunisala era lakova tu. Kei na veika vakaloloma e yaco vei ira. Levu na gauna eda sega, eda calata tu ya. Sa qai totolo tiko ga na ligada noda dusi ira tiko. Qo dua na gone ca, qo dua na gone viavialevu, qo dua na Sa da dusi ira tiko ga. Eda lecava vakadua ni dua na gaunisala taubaletaka taudua na gone qo. Ni bulia dua ni vakarau ni rai, vakarau ni yalo, sa lai vakavotukana ena nona itovo. Da rogoca sara tiko ni dua na ka bibi ena yaloda vata kei na noda vakasama e bulia na itovo. A beka e so na ka era vakacuruma sara tiko ira na luveda ka ra qaravi sara tiko qo mai veilomani. Sa qai tovolei me kaliraki mai na leqa mai vei ira, me ra raica o ira na o ira era vinaka, era sega ni ca. Na ca ga na ca. E ca tiko ga na ca, baleta ni isolate-taki ira mai na leqa se na dredre lako curuma. Na nodra rawa ni raica tale ga na sala ki na bula vou. Qo saka e dua saka na, dua saka beka na veisau se na veisiviraki e tabu. Ni o ni gole mai na home, dua ni talanoa ni a kauta voli mai. Ni o ni sa na lesu i ke, me veilomani nikua. Na kedra italanoa ga na turaga rau a lako mai Jerusalemi, ni oti na nona vakamatea o Jisu kei na tucake tale na nodrau ilakolako ki Emeo. Rau sa yaco kea, ni rau sotavi Jisu, rau sa vakadinadinataka na kaukauwa ni tucake tale na mate, na bogi tiko ga ya. Tukuna vaqo ni curumi rau e dua na katakata. Ko na katakata ya me kauti rau lesu tale ki Jerusalemi, me rau laki tukuna sa tucake dina o Jisu. That is the new story. They take with them different story at all. Vaqo na ka e sa qai tiko vei ira na gone qo, me ra qai lesu nodra vale, they take with them a new story of their life. They re-author, retell, reconstruct a new story. Me ra bulia vou tale e dua ni talanoa. Wiliwili na gone qaravi sara tiko nikua e tinikava. E vitu na gone iTaukei. Vitu ira na wekada na Idia. Gauna qo ratou lewe vitu ratou tiko ena primary school. Koya e gone duadua, kalasi tolu tiko ena gauna qo. Era tiko ena tertiary, qo era sa oti na nodra qaravi mai veilomani. O yau na yabaki qo, au veitalanoa kei na tabana ni social welfare, au kerea ni vakacabora vakavinaka o veilomani na nodra veiqaravi, me kua ni cava koso. Me vaka na lawa e vauci ira na gone ena category ni child, na cava ga na yabaki 18 sa expire na nodra care order. Kena ibalebale na tabana ni social welfare. Au veitalanoa tiko vei iratou, au kerea, ke dou sa cava o kemudou, e tiko tale o ratou na tabana ni youth. Rawa ni ratou semata ka tokona na veisusu vei ira na gone me yacova ni ra rawati ira. Da qai vakasukai ira lesu i vale. Kevaka ena cava koso, ira na gone qo era lesu tale ena vuravura ga era mavoa mai kina, era biliraki mai kina, era sega ni kauwaitaki tu mai kina, era lesu tale i kea. Sa qai maumau na veisusu kei na veiqaravi veitokoni kina na matanitu kei na lotu ni sega ni vakacavari vakavinaka sara. A saka beka na tuvatuva sa tiko nikua, keitou lewe ono tu ga na liga ni veiqaravi ena itikotiko ni veisusu mai veilomani. Vosa beka na so na cavu sausau vakavuli. Da rogoca tiko na ulutaga ni vuli kei na vakabibitaki tiko. Na cauravou toka mai Sau, Daryl, e Form 6 tiko ena AD Patel nikua. O koya sa expire na nona care order. Na yabaki qo sa qiri mai ni sa kaya mai vei au sa sega ni vuli. Sega na veitokoni vua, na qai kerei koya, lesu tale mai, lesu tale mai na home. Dina ga ni sa oti na nomu care order, lesu tale mai. Au na mai sasagataka na time baleta iko ena nomu tiko qo. Au sa qai veitalanoa vei iratou na social welfare, dua tale na veivuke e dau cakava vua na gone qo, sa oti na nona care protection allowance dou solia tiko mai. Veitalanoa ya sa mani soli vua na poverty benefit scheme. Tiko kina na gone qo, tomana tiko na nona vuli qo e senior prefect. Na salusalu qori na ivakasalusalutaki ni sa dau vei na senior prefect na koronivuli levu na AD Patel mai Ba na gauna qo. Veitalanoa sa caka tiko vei iratou na EFL ni vakacavara na nona vuli me sa laki apprentice vei iratou na EFL. A saka beka na sasaga ni noda veibuli vou vei ira na luveda. Ko e toka i loma ya, Michael Anthony, na gone qo e head boy ena DME College mai Ba. Yabaki rua sa oti. Head boy na gone qo e susu tiko ena veilomani Veisou. Nikua sa qarava tiko koya na nona degree ni Bachelor Science ni Geostats. Kena vakayagataki na misini livaliva, mona livaliva ena surveyor, ena droinitaki mape. Qarava tiko na nona, sa karua tiko na nona yabaki mai USP. Na semester se qai oti qo e va na nona A plus. Na cauravou qo, da qai raica na kaukauwa levu tiko vei ira na gone qo ni ra tokoni vakavinaka. Ra caka sara, ra vakaraitaki ira mai. Levu na gauna eda dau beci ira tu ga. Koya sa toka ya. Na cauravou dabe toka i so na qo vata kei talatala Wave, qo na nona se cadet tiko e Xavier. Nikua sa qarava tiko o koya na nona certificate 4 ni heavy automotive mai Samabula. Sa expire tale ga na nona care order, sa yabaki 18, au kauti koya lesu mai. E tiko mai Nasolo na cauravou qo, na keirau sota kina ena tekivu ni yabaki qo. Mai kerekere koya vei au meu vukei koya ena nona laki veinakata me laki tomana na nona vuli i Suva. Yabaki 14 na home. Se qai yabaki 4 sa kau mai na cauravou qo. Sa cava na nona care order, sa vagalalataki na home. Au kauti koya lesu mai, sa sagataka na nona vuli. Sa taura tiko o koya na nona qarava tiko na certificate 4 ni heavy automotive. Sa lako tale tiko ga na veitalanoa me lesu mai qo me practical e Fiji Water. Koya na vanua sa vakanamata sara tiko kina o veilomani me vakacavara vakavinaka sara na veisusu ya me rawa ni ra rawata na nodra bula. Kua tale ni na qai rai Suva na vuravura mavoa era bula vakavinaka kina. Koya sara na result na nona gone e vuli tiko i USP. Raica tiko qo, e voleka ni A kece tu ga na kena maka. Yabaki sa oti, na rua na semester ya, e A tu ga na kena maka na gone, A plus. Kena ibalebale sa tiko vinaka sara o koya. Ka vakanuinui tiko ni dua na gauna vakacavara kina na vuli, na taura o koya na gold medal mai USP. Michael Anthony, ni qai raica tiko na yacana. Era soli tale ga na vakayagataki keda me vaka ni ra vakarorogo tiko na gauna oqo. Era susugi tale ga, sega wale ga ni ka vakavuli, era susugi tale ga ena kena vakayagataki na dede. Isau oqo, era sa tea tiko na nodra isevu na yabaki vou. Era sa vakavulici, era susugi ena itavi me rawa ni vukei kina na nodra bula ni vakayagataki dede. Na vanua me qarai vakavinaka kina na bula. Na lotu, na veisiga tabu, na matasiga, matanivola, matanitokani, ko kece na qai susu ya, e tomana saka tiko veilomani, me baleti ira saka na gone era tiko ena home. Au sa na goleva na koronivuli ni vuli cakacaka. Na koronivuli ni vuli cakacaka, ena yabaki qo au se qai sasagataka tale tiko meu vakavudera cake, sa via nauni sobu sara ga na koronivuli. E rua na 2-year program, Stipend 2. E solia tiko Veilomani Vocational and Rehabilitation College vei ira na gone. Na curucuru ni vuli e sauma na matanitu, $611 dua na gone dua na yabaki. Fully funded by the government. Kena tu isau na qasenivuli e sauma na matanitu. Da raica tiko kina na liga ni veiqaravi se na yaya galagala ni veisusu ka tiko na loma ni lotu. Kau sasaga sara tiko vakaukauwa oqo meu rawa ni vakavudera cake tale. Mai Veilomani, saumi rau tu mai na matanitu. Na gone vuli era curu na yabaki oqo le 15. Me yacova mai na gauna oqo au sega ni kila e vica sa vo tiko. Baleta ni boko sara tu ga na livaliva mai Veilomani me tekivu mai na yabaki sa oti. Ena gauna sara ga na koronivuli. Ia, na macawa sa oti ga oqo sa saumi na dina oya, ka sa vakavinavinaka ni sa veivuke tiko mai kina na tabana ni vuli ni noda matanitu. Gadrevi me dau qaravi tu mai Veilomani na carpentry and joinery vata kei na welding fabrication. Gauna oqo sa sega tiko. Ia sa lako tiko na noqu kerekere vei iratou na tabana ni vuli, turaga dauveivuli, me rua tale mai na kena qasenivuli. Baleta me rawa ni mai vukei ira na gone era lutu mai koronivuli. Vakabibi ina home. Noqu sasaga tiko vei ira era malumalumu na rawa ka vakavuli mai koronivuli, vei ira na gone era tiko na home, me ra biu ena vocation. Baleta na cava? Me ra rawata kina e dua na ivola kila ka vakacakacaka, rawa ni sa yaco tale ga kina vei ira na bula. Me rawa kina na cakacaka, rawati ira, kua tale ni qai lai vakararavi tiko, me vaka era tiko qo era kerekere wavoki tiko ena nodra bula na tani. Sa rawa ni rawati ira ga ena nodra bula ga vakataki ira. Ena gauna oqo, a kerei iratou tiko na qasenivuli me keitou se vakavinakataka mada ga vakavinaka na gacagaca kece ni koronivuli, ni bera ni qai cici vakavinaka ena 2024 na yabaki mai qo. Ka sa koto tiko qo e Moira, o Sosoba, o Lautoka, o Vuda, ni keitou vakayagataka vakavinaka na koronivuli ya. Ka ra levu ga vei ira na wekada vulagi era sa mai vakayagataka sara tiko, datou vakaweleweletaka tiko ena vuku. Ena tikina Veilomani, me vaka au sa vakaraitaka tiko, 2006 au namaka me sa na cici kece na tolu na department ya. Na carpentry and joinery, welding fabrication, and automotive engineering. Me sa na fully operation na vuli ena koronivuli mai Veilomani. Gadrevi tale ga me vakalevutaki me ra na koronivuli. Gauna oqo, e rua na qasenivuli ni automotive, e dua tiko ga na nodrau kalasi. Au nanuma kevaka sa na mani levu na wiliwili ni gone, sa na gadrevi me vakalevutaki na koronivuli oqo. Sa dua na gacagaca ni veiqaravi ena kena tokoni na karua ni turu. Ena gauna vou da sa cakava oqo na vuli, ia sa tiko rawa vei kedatou na misini ni veiqaravi ya. Au kila o ratou mai MLTC, ratou sasaga tale tiko me ratou vakalesuya mai, sa vaka e dredre. Sa vaka e dredre tiko. Ia vakavinavinaka ni se bula tiko Veilomani, ka sagai me na vakavuderi cake tale, qaravi vakavinaka kina ira na noda itabagone. Me na tara tale e dua na itikotiko, na transitional home. Qo saka me ra maroroi kina o ira sa cava na nodra care order. O ira sa oti na kaukauwa ni nodra tiko ena na home, me ra mai toka ke, me ra tokoni na vuli, yacova ni ra sa rawata na vuli. Sa rawa na nodra cakacaka me ra sa qai sereki yani. Ni da sa vakadeitaka sa rawa ni ra lai bula ena vuravura bolebole eda sa rawata tiko qo, o ira saka na gone. Sega beka na veika e qaravi saka tiko mai veilomani ena siga vinaka nikua. Na yavu ni toso ni veilomani na kena vakayacori ga na loma ni Kalou ena nodra vakabulai vakaoti na luve i Viti. Ka ra sotava na mavoa, na dredre, na nodra sereki, kei na nodra vakabulai vakayalo, vakavakasama, vakarautaka, me rawa ni nodra cakacaka. Levu na gone era sisi tu e tauni era sa kau tiko nikua na home. Na gauna oqo era le lima. Era le lima na gone era sisi tu qo e Lautoka, era sa tiko mai na home. Dua na siga sa qiri yani vei au na liuliu ni social welfare e Lautoka, sa kerea yani vei au, dua le lima vakadua na gone, sa kerekere vaka, yalovinaka sara, soli ira yadudua mai. De lakolako ra qai mai vakaleqai tale o ira na gone era sa bau manoa toka qo ena home. Vakamalua tiko ira mai. Ia saka na gagadre sa tiko. Kena ibalebale sa levu na gone era sa tiko saka qo e tauni, era saka beka na bolebole vou sa tiko qo mai veilomani. Sa duatani o ira na lako ga mai vale, vakadodonu mai veilomani. Mavoa mai vale, veilomani. Qo sa mavoa mai vale i taoni, sa mai vica na yabaki tu i taoni, sa qai kau yani veilomani. Sa duatani tale ni vakarau ni bula sa kau tu yani. Sa koto sa kina na bolebole levu ni veiqaravi. Cauravou, me rawa ni tamata yaga, tamata qaqa ena noda Viti ena veisiga mataka. Sa dua sota beka na kerekere sa gole sara tiko ina matanitu, ratou na Department of Social Welfare, kerea ni ratou laveta cake me dua tale ga na matua program vaka dau caka tu mai Nabua, me sa kau mai Muaira. Baleta me mai tagavi ira na gone sa toka e cake na nodra yabaki ni bula. Na kila ka vakavuli tu sara ga e ra. O yau sa via macawa noqu vakasaga tiko e dua na gone me curu. Dua vei ira na gone sisi tu mai tauni. Me curu ena veikoronivuli mai Ba. Sa dredre, baleta na yabaki ni bula sa tu i cake. Sa via yabaki 17 o koya me qai lai Form 3. Era sa ririko na qasenivuli ni veikoronivuli. Baleta ni sa qase toka o koya me lai tiko vata kei ira na yabaki 14. Na veicalati ya era sa ririko kina. Ko ira tale ga vaka e dreti ira sobu tale. Koya vinaka me rawa ni duri na dua na matua program me ra lai susu vakamatau kina, ka na ganiti ira vakavinaka na nodra maroroi, ka vakayacori tale ga kina na taro ni duru. Au sa kerea vua na liuliu ni social welfare me qai ratou laveta cake na nodratou tabana mai na yasa ni matanitu me kena duri e dua na matua program tale ga ena Muaira. Meu sa tinia saka, au via cavuta saka na vakavinavinaka levu taumada ena veiliutaki ni lotu, ena veivakabauti kei na veinuitaki kei na noqu kacivi me mai qarava saka na itikotiko mai veilomani. Vakavinavinaka tale ga ena veitacini vakaitalatala qase, na muaira ni vanua, na veitabacakacaka, na nomuni dau nanumi veilomani tu yani, na nodra sikovi yani kei na nodra dau laki kauwaitaki o ira na gone era qaravi saka tiko mai veilomani. Sa kerekere saka ga mai veilomani na veitokoni ni veiwasewase ni Muaira, na kena tokoni saka tiko na sasaga ni nodra maroroi na luve i Viti era sa tiko saka na gauna oqo mai veilomani. Sa tiko saka na turaga qase levu, tiko saka na vuku ni qase levu, qase na vunivola levu e Vuke, na veitacini vakaitalatala qase, toka ni talatala, na liga ni veiqaravi ena lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Tucake saka meu talanoataka vakalekaleka na veika e qaravi saka tiko mai.